Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sobat Agung. Gimana kabar kalian semua? Apa baik-baik saja, sehat-sehat saja? Saya di sini mau menginformasikan tentang kesehatan. Jadi simak ya. Ini mengenai penyakit batuk terus menerus. Bagaimana cara mencegahnya? Ini 6 penyebab batuk terus menerus dan cara penanganannya. Batuk terus menerus merupakan kondisi yang tidak boleh dianggap sepele. Kondisi ini menjadi tanda adanya penyakit serius yang perlu diwaspadai. Oleh karena itu, penting untuk mengetahui penyebab batuk terus menerus beserta cara penanganannya. Dalam kaidah medis, batuk terus-menerus yang berlangsung lebih dari 2 bulan pada orang dewasa atau 1 bulan pada anak-anak dapat disebut dengan batuk kronis. Batuk kronis itu sendiri bukanlah sebuah penyakit, melainkan gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang mendasarinya. Berbagai penyebab batuk terus-menerus, kebiasaan merokok atau terlalu sering terpapar asap rokok merupakan salah satu kondisi yang umum menyebabkan batuk terus-menerus. Tak hanya itu, ada juga beberapa kemungkinan penyebab lain yang perlu Anda ketahui, yaitu sebagai berikut. 1. Polusi udara. Paparan polusi udara di sekitar lingkungan rumah maupun tempat kerja, seperti partikel debu, jamur, atau bahan kimia yang menguap juga diketahui dapat meningkatkan risiko terjadinya batuk terus-menerus. 2. Asma. Batuk terus-menerus merupakan salah satu gejala yang cukup umum dialami oleh penderita asma. Batuk kronis yang disebabkan oleh asma biasanya terjadi ketika infeksi menyerang saluran pernapasan atau setelah terpapar faktor pemicu serangan asma, misalnya paparan asap rokok, bahan kimia, atau wewangian. 3. Infeksi. Batuk secara terus-menerus juga bisa menjadi pertanda atau dampak dari penyakit infeksi yang mendasarinya, seperti tuberkulosis, bronkitis, pneumonia, dan pertusis. 4. Postnasal drip. Batuk terus-menerus juga bisa terjadi akibat adanya dahak berlebih pada hidung atau rongga sinus yang terkumpul di bagian belakang tenggorokan. Dalam istilah medis, kondisi ini disebut juga postnasal drip. Munculnya dahak berlebih seringkali disebabkan oleh sinusitis. 5. Penyakit asam lambung. GERD atau asam lambung yang naik ke kerongkongan dan mengiritasi kerongkongan juga dapat merangsang refleks batuk. Ketika hal ini terjadi terus-menerus, tentu dapat memicu batuk kronis yang dapat memperburuk penyakit asam lambung. 6. Obat tekanan darah. Batuk terus-menerus pada sebagian orang juga bisa disebabkan oleh konsumsi obat medis tertentu, terutama obat penghambat enzim pengubah angiotensin atau ACE inhibitor, yang biasa diresepkan bagi penderita tekanan darah tinggi atau gagal jantung. Selain kondisi di atas, ada juga beberapa penyebab batuk terus-menerus yang mengarah pada kondisi yang lebih berat. Antara lain, 1. Kanker paru-paru. Ciri batuk terus-menerus yang disebabkan oleh kanker paru-paru biasanya juga disertai dengan gejala lain, seperti batuk berdarah, nyeri dada, sesak napas, dan penurunan berat badan yang tidak jelas penyebabnya. 2. Gagal jantung. Penyakit gagal jantung juga bisa menyamar sebagai penyakit paru-paru dengan gejala batuk terus-menerus dan disertai sesak napas. Gejala khas pada gagal jantung adalah sesak serta batuk yang menjadi semakin berat saat berbaring telentang dan adanya pembengkakan di bagian tubuh tertentu, seperti di kaki atau pergelangan kaki. 3. Bronkitis kronis. Kondisi peradangan pada saluran pernapasan bagian bawah yang terjadi dalam jangka waktu lama juga dapat menyebabkan batuk kronis yang disertai keluarnya dahak. Cara meredakan batuk terus-menerus di rumah. Untuk memastikan penyebab batuk terus-menerus, diperlukan pemeriksaan lebih lanjut oleh dokter, baik melalui pemeriksaan fisik maupun pemeriksaan penunjang jika diperlukan. Beberapa tes penunjang yang mungkin saja diperlukan, seperti foto ronsen dada, CT scan, tes darah, pemeriksaan dahak, dan tes fungsi paru. Setelah diagnosis ditentukan, barulah dokter akan meresepkan obat-obatan atau tindakan medis tertentu untuk mengobati penyebab batuk kronis. Umumnya, batuk terus-menerus bisa membaik setelah penyebab yang mendasarinya diobati. Selain itu, ada juga beberapa langkah yang bisa Anda lakukan untuk meredakan gejala batuk terus-menerus, yaitu, perbanyak asupan cairan, misalnya air putih atau teh hangat untuk mengencerkan lendir yang menumpuk di tenggorokan. B.
Hisap permen pereda batuk untuk meredakan iritasi tenggorokan. C. Hindari makanan dan minuman pemicu asam lambung bila menderita asam lambung, seperti makanan pedas dan asam serta minuman berkafein. D. Hindari kebiasaan merokok dan jauhi lingkungan perokok. E. Jaga kelembapan udara untuk melegakan saluran pernapasan. Jika tidak memungkinkan, mandilah dengan air hangat atau hirup uap air panas. F. Bila perlu gunakan humidifier, terutama jika Anda sering menghabiskan waktu di ruangan ber-AC. Jangan abaikan batuk terus-menerus yang sudah berlangsung lama, terutama bila disertai dengan gejala lain, seperti batuk berdarah atau sesak napas. Segeralah periksakan diri ke dokter agar dapat penanganan dapat dilakukan berdasarkan penyebabnya.